Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton selamat hari Minggu ma dihamu amang inang, remaja naposo bulung namad dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta marsada-sada. Selamat hari Minggu ma dihamu amang inang parhalado nami. Huriani tuhatta nani hawolongan, marsadani roha mahita muse sadarion, lama muji tuhatta di minggu pasiahon dung Trinitatis, atong sian nasa roha dohot hapor siaon, tapasanga ma tuhani, tapuji ma ibana, marite ede pujian, songon topik ni mingguta sadarion, polin mangihuton Yesus. Tapuji ma tuhatta marite buku ede nomor 574, ayat sada 1 ayat tolu, puji ma debata. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di perbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Parangeon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomoni rohana, parbueon parbue marhite-hite saluhut ulaw na denggan, oloy hamuma Jehovah marhite-hite lasni roha, Rubi mahamu tujolona, marhite-hite olop-olop. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurong. Sa itogion mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Leon marihami hapor siyaw na sitong, asa olak ko sabing hapor siyaw nami. Unang loa suryam marhaposan tuak ka na diasyang anon, ay olak ko do haposan dohot haporusan. Saya si maroham, patuduhon matuhami dalan tuhatuaon, asa jupang hami asiniroham na godangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dihita sian bukit di nomor 10 ayat 2 dot ayat 3 Raja Natumibul.
Pangion hamuma patik ni debata di mingguta sadarion. Ima patik parjulu satu patik paupaton. Audo Jahoba debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup au bainomu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, dang jadi sumanonmu. Manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na dituruni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yanggo soture dalanna, ayo na humum na dosugut akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma padiaon hari minggui, dinonomari mahulahu nasa silonmu, alai anggo ari papituhoni, ari pariadianan ni Jahoba di Batam doi, dang jadi ho mangula di anggo sadari, manang anakmu pe, manang boru, manang naposom lai-lai, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi hutani halak pe na mangebati hutam, adi nonomari do di toppa di bata, langit do tano do laut do nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papitoni, di bahini do umbahin dari pasu-pasu di bata Jahoba ari paredianan nai jala di parbadiai ima sahatna atong rap mangido gugu mahita tu adopan di bata lau mangulahon patik nai ale tuan di bata saya pargugui mahami mangulahon nombar tu patik mi amen. Mari dihita sian bukit di nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4 suara nitodi. Tatopoti ma dosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suatu dosan. Para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami alak pardosa na dangolon rotu joloni habang sam habadiomi manopoti jala manganggukon dosa nami. Masajo doharsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambayanan nami naruai. Dang waholongi hami ho sian nasa roha nami. Dohot nasa sian ate-ate nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gugun nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubaik kami. Di baheni, tama doro rimasanmu jalahungonmu hami. Tuhamatean saliling ni liling na. Alani, Roma hami tujulom ali Tuhan, asimar ham, sedongani mahami, anak haulongan ni roham si Pangulo hami, dot ala ni guarmu na badiay, ali Tuhan, say asimar roham di hami alak na dongolon. Amen.
tabegima hata baga-baga taringot ho sisani dosa. Satoki do hutadikon ho, alai papungu-punguokku maho muse marite-hite aka asili roha godang. Taga di papiar murukku hutabunio bohiku satokin maradopon ho. Alai marite-hite dengan basa saling leleng na asiakku ho, ninna Jehovah si palua ho. Hasangapon ma di debata narigijang. Tapuji matuhata maritekur merikuayar.
Mari dihitasian bukit de nomor 440 sada ayat sada dot ayat tolu. Diau Tuhan Yesus. Tatangion ma hatani di bata nagabe epistelta di minggu sadarion imana tarsurat di pesalmen 22 mamukka sayanat sada sahatu ayat walu tajahama margati soreng. Tidang do di bata di bagasan luhutan ni dus di bata merdabuhum do ibana di tonga-tongani akka panguhum. Sadia leleng odo pakai dohon muna uhum jala diakan au muna aka parjahati sela. Patikos hamuma uhum tuakana mekmet dohot tunasopot somarama odion hamuma nadangol dohot napogos. Balua hamuma na mekmet dohot napogos sia tangan ni aka parjahat ma balua hamu nasida. Dang daun dang manada nasida jaladang olo nasida marwahan saya mardalani do haulomod saya mardalani di haulomod do nasida jadi rebe-rebe masude akka si jahal akka ojahan di tanoon Iangko ahu nunga pola hudo nian akka debata do hamu jala anak nina tumipul do hamu sudena. Alai atik pesongoni mate do hamu songon jolmayan jala tinggang do hamu sogot songon raja na asing sada. Hehe maho ale debata sai matan om ay guru diho yaddo aka parbegu sudena. Ima sahatna mertua do akka na tumangion hatani debata jala no piopsa. Amen. Tapuji matuhata maritekor ina parari Kamis.
Mari dihita sian buku de nomor 510 ayat 2 dohot ayat 4 silu sosoi ma donganmu. Taha tidakon maha porsiautai songon naina tidakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di bata Jehova au porsea di Yesus Kristus anak ni bata Jehova na sasadai iman na tuon si Maria nagabega biasa pagipon. Au porsea ditondi porbadia adong sado yana badia dia to kana pasti kana badia oh biasa tapuji matuhata marhitekur ama.
tatangihon ma titing ni huriatta di bagasan minggu sadarion. Huria nahina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus, saunari tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan mingguon ima minggu 14 Agustus 2022. Na parjolo, guarni mingguta sadarion ima digoari minggu sia dung Trinitatis dohot topik Polin mangihuton Yesus. Napaduahon jadwal parhobas. Na marhobas di parmingguon manogot Arian dohot botari ima inang Pandita Sri Warsita Silalahi STH Pandita HKBP Tiga Raksa Kota Tangerang. Amang Pandita Haris Tanda Huria Sitorus STH MM marhobas di parmingguon Arian pukul 10 WIB di HKBP Pos Pelayanan Cirarap. Napatoluhon tamue huria. Di hari sadarion Minggu 14 Agustus 2022 rodo tamue ni huriata sian HKBP Tiga Raksa Kota Resort Perumnas Tangerang mangebati huriata HKBP Bonang Indah. Marpardomuan tu penggalangan dana pembangunan gereja HKBP Tiga Raksa Kota naniuluhon ni inang Pandita Sri Warsita Boru Silalahi STH. Jala papungu pelean khusus dohita tu haporluan dana pembangunan HKBP Tiga Raksa Kota marhite amplop na dipasahat tu kotak pelean na paupaton. Dung sipul majahatik ting huria panitia pembangunan HKBP Tiga Raksa naing mandokhata pasahaton maksud dohot tujuan di kunjungan gereja wion. Na paupaton rapot perdana panitia ulang tahun huria Pesta Gotilon, Pesta Natal dohot tahun baru HKBP Bonang Indah, HKBP Bonang Indah di hari Minggu sadarion 14 Agustus 2022 masuk pukul 10.05 WIB maringanan di sekretariat di Patupa Huriatado rapot perdana panitia ulang tahun huria Pesta Gotilon Pesta Natal dohot tahun baru HKBP Bonang Indah. Sinosohon tusude panitia ni huriata asarade mandohoti ulaoni. Napalimahon pertangyangan perayaan HUT kemerdekaan RI na 77 tahun dohot upacara pengibaran bendera. Di hari Rabu 17 Agustus 2022 masuk pukul 8 WIB maringanan di gereja naing dipatupado pertangyangan perayaan HUT kemerdekaan RI na 77 tahun. Sinosohon ma tusude punguan kor kategorial dohot wik radema laho patu begehon ende puji-pujian di pertangyangani. Dung sipul pertangyangan diuduti ma upacara pengibaran bendera maringanan di kompleks gereja HKBP Bonang Indah. Dung simpul upacara bendera diuduti ma perlombaan sian horong ni sekolah minggu dohot praremaja. Sinosohon tusude ruas ni huriata asarade mandohoti ulaoni. Titingon ma nagabe undangan resmi tusude ruas ni huriata. Na paonopon pertangyangan wik marpardomuan tu perayaan ulang tahun kemerdekaan RI na 77 tahun
na dipatupa ganup RT dohot RW sialani i hombar tu haputusan sermon parhalado di hari Selasa sia Agustus 2022 manotopon pertanyaan week di hari Rabu 10 Agustus 2022 masohot majo jala pertanyaan mardalan muse songon nasomal mangihuton jadwal week di hari Rabu 24 Agustus 2022 na papituhon Sinode HKBP Distrik 20 Sada Banten di hari Senin sahatu Selasa 22-23 Agustus 2022 maringanan di Cilegon naing di Patupado Sinode HKBP Distrik 20 Sada Banten Pandita Resort utusan Parhalado dohot utusan Nihuriata sian Resort Bonang Indah Borhat mandohoti Sinode Distrik sai di pasu-pasu debatama ulaoni bain sangap di Goarna napa waluhon pelean parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguon naung salpu boima tajaha di file nanaung di pasahat huriata marhite WA grup manang WA keluarga manang pribadi napa siahon selamat ulang tahun Parhalado rabdohot huruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goklas ni rohama sude ruas ni huriata namarulang tahun hatu tubuh dohot namarulang tahun hot ripe sian tanggal walu sahatu 14 Agustus 2022 hatani tuhatta sipiapota imanatar surat di Habakuk tolu ayat 10 sia Jahoba Tuhanido hagogo oku jala di bahen ibanado patu tudoson ursatini jala togonado au dumege aka dolok-dolokku aka guar-guarna marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boi mata jaha di file nanaung di pasahat huriata marhite WA grup WA keluarga manang pribadi songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon debatama masu hita Horas Salut Horas Tudus nong di pasahat nakin di titingta hame sian HKBP 3 raksa rodo hame nani uluhon ne inang Pandita Pendeta Sri Warsita Silalahi Sarjana Teologia na persangapi hame uluan ni Huria HKBP Bonang Indah suangsone nang saluhut aka Parhalado suangsone nang saluhut akadamang dainang ruas ni HKBP Bonang Indah sahalinai pasahat tami horas madita saluhutna HKBP 3 raksa kota jongjong mulai tanggal 10 sia September 2 1910 sia jala nungatung gudang aka parukilon dohot aka usaha-usaha pergumulan naong dipatupa huriaon mulai sian pindah jabu siap bagas ni ruas sahatu namanewa bagas sahat songonari boy hame marminggu di Sadaruko tolong amang di slide-nya di Sadaruko ukuran 4,5 kali 24 meter ngabui tabotora kapasitas ni ate amanginang jadi kapasitas ni rukoon sasitong na 100 do alai ni bae mama sama sa asabui 150 halak sehalimar minggu jadi
tali marminggu mahami tulu hali marminggu mahami na dewasa sahali sekolah minggu inomma rutinitas di HKBP Tiga Raksa Kota jala songon gambar no ngadongon songon ma kondisi nami marminggu disi jadi molo tung na hudo kape tong ma nyapus madora marlas ni roha mahita tong puji Tuhan adong kesempatan di hami boy marminggu di HKBP Tiga Raksa Dumutusi sian akka pergumulan selama 23 tahun marsaka mahami naing membangun gereja nungatung lilingnya na tasakabi alai puji Tuhan kesempatan mara ditutuhi Tuhani rohani akka pamaritata mengaliak kesempatan di hami silakan amang di apa dulu jadi dung audience tu Bupati memang didok nasidado bagaimana kalau semuanya warga Kristen itu disatukan alai berbeda doa manginang mulai pasada pe gereja bersama song na di Citra Raya doho na di Bonangon babuy madohonokku molo dibadikon tu Tiga Raksa menabada butu tilam doham puji Tuhan inom ma akasilas ni roha nang pinasahat alai pergumulan nami disi dung adong hatani amat tabupati madokon asa tapasada ma hamu Kristenin na langsung direspon kami doi direspon jala dibentuk ma sada yayasan kasih pelita tolong di next ya kasih pelita omma nagabe panitia pembangunan gereja bersama yang didirikan oleh 5 gereja alai tong maharoha alani si benon nahurang sian dongata sahurian lain gabe tulu mahami songonari nagabe mabuat lahan gereja ima GBKP HKBP doho GKPS ketiga gereja ini disatukan menjadi satu IMB sada izin mendirikan bangunan maonan non persyaratan nang ditotopon ni pamarenta jadi adong 2 opsi dilian tuhami di sana nah pertama memang marsaka do pamarenta jalan nunga dijajaki sebenarnya itu sudah diprogram bahwa Kabupaten Tangerang akan dibangun wisata religi di mana masjid sudah ada vihara sudah dohot hado akak lenteng nunga radi besude jala gereja Katolik yang menjadi ikonna ima nasi di Citra Raya naso adong tinggal sada nama ima gereja Kristen Protestan ima kesempatan nami nadilean pamarenta tuhami opsi kedua kita mengikuti SK 2 Menteri jadi tetap dota jalatun 2 SK 2 Menteri tolong di next emang terus lanjut izin masyarakat setempat inilah dari beberapa item-item itu tentunya kita tahu bahwa kesulitan kita untuk mendirikan gereja adalah izin masyarakat setempat puji Tuhan sian persyaratan 90 KTP kami sudah mencapai 80 KTP dan sudah verifikasi FKUB dinyatakan sah jala dilean atau dihami dianjurkan supaya kita segera untuk naik lagi dalam pengajuan kesempatan non akka keringanan na dileon tentunya kami akan merespon sedemikian rupa bohama asatung bui sikop sudi silakan amang di next dulu ya omma gabarni gereja jala gambaron tong do kami minta petunjuk sian FKUB sarani nasida memang molo pada saat ini kami pejukur kami do kemampuan nami dan holan HKBP GBKP GKPSP songoni do tong tabangum ma nasa tolak tak
atar songonido alana tongdo sia dongata kurian nadai pe totu adong do kesulitan masalah finansial. Alai saran sian FKUB unang sampai 2 hari hamu mangido izin sehali mak. Jadi kalau bisa itu langsung lantai 2. Nah memang on pikiran nama cai do sasitong naon. Alai hanya modal keyakinan karena Tuhan pasti memberikan yang terbaik. Proposal kita yang kita akan ajukan ke pemerintah adalah berlantai 2. GBKP, HKBP, GKPS sada bangunan maunan non ala di skat berlantai 2. Tolong di next amang. Ya, Oma lantai pertama lanjut. Lantai 2. Oh, lantai pertama nak kiningani lantai 2 lanjut amang. Oma hira-hira tempat depan na. Jadi hira barak do sebenak sasitong na. Hira barak do. Alana memang inom makun di sini tanoi ikut songon ido. Jadi dang boy benon name songon gereja artinya songon nadi hitan tujulu menghadap tujulu soni dang boy. Jadi na sabula sapingon ima sabula kiri sabula siamuko GBKP di tonga-tonga mah HKBP. Sabula ujungan ima GKPS sehingga HKBP tidak bisa mengurangi artinya menghemat. Alana HKBP do penghubung GKPS tu GBKP dan boy oruan nami. Makanya HKBP budgetnya sangat full, harus dibangun semua. Atari nomma dan boy dipisah. Mau dipisah berarti IMB na nunga pisah. Atar soni mah hatorangan ni gabaron amanginang. Tolong le di next dulu. Anggaran biaya lanjut. Nah, jadi nakin gudang do akka peluang-peluang na lean ni pamaretata bamuliate do tong do honon. Alai tong do pago-pagona pe amanginang belga do tong. Bukan seenak yang kita mendengarkan. Belgado bahkan izin nape molo anggaranon molo biaya perizinan gambar rencana omma halito lumaon alana langsung bagi rata dohami halito lumai alai untuk pembangunan fisik masing-masing mahami. Jadi kebutuhan HKBP nungan diminimize supaya bisa sekitar 20 M karena harus tingkat alai memang hami pe dan mungkin langsung tabanguni sude zoloni jual mazo tanah ditubaan itu. Jadi baik secara bertahap akan tetapi ada persyaratan yang mutlak yang tidak bisa kami hindarkan. Begitu IMB turun harus dibangun. Jadi adong do deadline na molo dang dibangun dung turun dang dibangun dalam jangka waktu tertentu IMB ditarik lagi. Makana inodo na paling sangat urgen songon dihami. Na padua hon amata bupati nunga langsung di garis bawahi itu hami tolong diusahakan tahun 2022 harus sudah peletakan batu pertama. Molodang dan adong pepartik yakku memang urusi hamu langsung paek dodokon nasida. Alana 2020 tolu nunga sibuk kau. Ima padok nasida. Ido amang asa jala inom maharoronami tua dopamu aka amanami inanami asatung boy hita marsuru perupan asatung boy urupi hamuhami dison adong do dibok kami songon dalan ni pangrupian untuk kami berupa payung dohot kupon door prize asing ni ipatupahami do songon amplop do proposal bohama dalan na amanginang hamu asa boy mangurupi hami asa tungboy nyan
nanggo apala sato ngasongonope kenyamanan nami marminggu disi dang songon na digaber na kibbe hido nanggo apala sato ngasongonope tung somarase pe hami manang nabulu pe boy patikok kami disi asal maboy hami marminggu dengan nyaman dang songot diruko songonari majelas taboto moloruko dang hak miliki bangunan itu hak guna bangunan. Jadi setiap 30 tahun kita harus perpanjang, 30 tahun kita perpanjang, dan perpanjangannya bukan murah dan sangat mahal. Alanido elek kami tuhamu dison radedo kami naro mengadopi hamu nang peholanau di jolo di sodo amata ketua panitia pembangunan amata sindak tambah nakin daku patad daho diriku mohon maaf inang au namar guarpon rama sidabalok amata ketua amata sindak tabah disodo amata siregar ketua pelaksana pesta untuk bulan 10 untuk penggalangan dana alana di bulan 10 kami harus all out apapun alasannya harus kami mencapai paling tidak kami bisa peletakan batu pertama aha pengiduan ne akka amat tahun ikon tulupan nami namai asa boy hame peletakan batu pertama bulan 10 mahame kita all out melakukan pesta penggalangan dana. Jadi suang soni wakil ketua pe amata aritonang adong do inang boru siahan do inang calo situa boru si hotang. Jadi tung torok do hami mangadupi hamu sobah hami di bagasan elek ni roha kami minta tolok kami urupi hamu mahami amanginang. Moliate ma ima sahat ni hatanami horas madihita saluhna. Nang bigi utama barita nauli na pinatolhas ni naposona maridi mahita sian bukwede nomor 340 sia ayat sada dohot ayat 2 atiha naso salpube. Dame ni debata na sumurung sian salhut na roha
imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Dihamuna amanami inanami mula tema upasahat kami ala di luas samudo hami rosian tonga-tonga ni huriata HKBP 3 Raksa mengibati huriata di bagasan sadarion rak marsaur hita marhite-hite hatani tu hatta. Jadi mangihutton warta nakkanin nungapala takkas haroronami jala songon panorangion na pinasahat ni panitia pembangunan alania manginang odo pehami parjolo mangibati huriat tahun itu songon upasan yalak bataki domado ate tinitip sanggar bahen huru-huruan jolo sinukum marga asabinoto partuturan ido hita ido bolo partinadaan dakya gowar parjolo ate ikom marga do ala asabinoto merperhua do iba ido halak batak bolo ngabinoto namar todong tormakuling genda mudari habis binoto songo diro pakuling na alai ima solhot ni habata hotta jadi songon wartanak kaningan nungadong di sitar surat guarnami ia hamisar diri ima padita Sri Warsita Silalahi asli do halak batak asli do halak batak inokku pi halak batak do nama dubuhonau boru hutapea pangaribuan mula dong dison horas ma tulang horas ma inong ate ima nama nubuhonau jala hamin nung ngamar hasohotan na mangalap pami tong dopat dita mangula tongon di HKBP Rajak Asri Resort Kutabumi ima padita Simeon Kudadiri margaha doi suku kamu mana ibaho toriboto doi ayo halak pak alai mulu tutuba ninna naibaho masuk matu raja uluan horas ma dihamuna saluhutna jadi dihami dua ma di pasahat tuhatta dak danak bawa alani dihamuna manginang tabe ma sian hami sude parhalado rapdohot ruas ni huriata HKBP 3 Raksa tuhamu sude dongan parhalado dohot ruas ni huriata HKBP Bonang Indaun horas madihamu salutna moleate ma sahak matuhita hatani debata manginang natar surat sian evangelium Lukas bidu 12 mamuka maisian opat ayat 40 sia rodi ayat 50 tolu Lukas 40 sia Lukas 12 ayat 40 sia rodi ayat 50 tolu tajahama margati soring naro doau madang gurhon api tutanoon dihasiholi nasarohakku do anggiat haru galak nian nadiri purohamuna dona lahu mangaleho dame au tu atas tano onu bahen naro datum kudok ma dihamu panirangod do tahe rapita maralo ma ama tu anakna anak itu boru itu inana sima tua boru tu parumaini tu na boruna ido yang go sahatna dihamuna
dengan saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Totu molo husuk kita las dorohatta te molo cupang ta di tano Batak na mayoritas orang Batak beragama Kristen. Terlumubi molo pola 15%. Mayoritas orang Batak yang di tanah Batak beragama Kristen. Las dorohatta. Alai di las nirohai bodo tubuh suku-sukun dihita. Apakah yang 95% itu yang beragama Kristen itu adalah orang Kristen? Si tongdo na 95% ini na beragama Kristen toho doi halak Kristen bahasa songoni suku-suku ni tubuh berbeda do beragama Kristen dohot halak Kristen itu. Alana memang belum tentu sudah nama rugamo Kristen merupakan orang Kristen. Toho deh, toho. Ala godang do holan status tertulis di KTP. Dia tertulis di KTP bahwa dia adalah beragama Kristen. Ala yang go ngoluna dang halak Kristen, ngoluna dang Kristen. Gudang dui. Artinya boy dohonon bahwa beragama Kristen boy do taida disi apakah dia Kristen palsu atau Kristen asli. Jadi lahu maboto sai ikon adong do sada ujian na ikon tapatupa tusasa halak untuk mengetahui apakah dia Kristen asli atau Kristen palsu. Molonunga tapatupa tu dua hali disi mata boto maparuk olah parugama Kristen do ibana mana menjadi Kristen sejati. Nah, menjadi Kristen sejati. Ugwari majolo hamanginang udok majo halak Kristeni dang cukup holan rajin merminggu. Dang cukup tergoar ibana sebagai pelayan atau melayani. Dan cukup ibana holan na mampu maka tidak kon hapur siauna. Artinya orang Kristen itu tidak hanya ketika dia rajin gereja, tidak hanya ketika dia melayani di gereja, tidak hanya ketika dia mampu mengucapkan iman Kristennya. Oh, nggak mampu ibana mengucapkan iman Kristennya. Dia sudah mampu maka tidak kon hapur siauna. Lalu kita mengatakan bahwa dia itu adalah otomatis seorang Kristen. Tahu? Halak si songono boy dohonon bahwa dia itu adalah Kristen perbal. Dos doi bolo tetangkat tamadok, bolo naing masuk ke gua monasida, ikon dohonon maaha sahadat. Itu kan? Kod dohonon ma sahadat. Alai mulu tak anggap do orang otomatis orang Kristen ketika dia sudah mengucapkan pengakuan imannya dan dia rajin ke gereja dan dia menjadi pelayan gereja, itu belum bisa. Mulut aku itu mula otomatis do songoni berarti Kristen itu bisa dikatakan adalah Kristen gampangan. Iya kan? Kristen gampangan. Sarane mulu suku kamu amanginang. Bululah kamu tuh BPK. Dan BPK nadabuya teh. Si jual buku do. BPK Kristen do nadong di Jakarta. Toko buku dah teh. Mulu misalna lau kamu manuhur Bibil manang Alkitab. Idia do lomo rohamuna manuhur. Alkitab yang pakai indeks atau Alkitab yang tidak pakai indeks? Pakai indeks kan? Bahasa lomo rohamunai. Lebih gampang. Ayo datang, lebih gampang. Betul di lebih gampang. Tak boleh selo jabi mengelui kan? Lebih gampang. Nah, dus dui. Dohoton Kristen perbali. Pasa, doon kisah nyata donate.
di Almahera teh arah timuran ala berapa tahun yang lalu itu ya, yang sebelum mereka masuk Kristen. Ji dangarung dope ugamo na sidaun. Alai di Paborhat PGI mah beberapa pendeta untuk melayani di sana. Diajari mana sida, digembleng mereka untuk mengenal siapa Tuhan sebelum mereka dibaptis. Jadi jumpa ma 3 bulan berikutnya, bah neng patupau mapa didion na badia. Sa Kristen na sida. Baibam mahera ujian. Ba ujian dong memang basongon nakanim mate. Gampang aja gitu kan. Baibam suku-suku tu na sida. Enak. Buka hamuna jo. Amos 5 ayat 5 satono. Kita tengok dope sini. Nah baru dope di Turpo Epistel. Carilah Tuhan maka kamu hidup. Ide kan? Jadi gudang kutung mengalului dah. Gudang guna dapat. Ale dong masih ada ama. Nah selalu mah kumasu sama. Saya mau sampai bolak-balik maun harotason. Saya mau sampai bolak-balik. Jadi saya dibereng pedi tahun. Ay bahasa neng bingung amat tahun narana. Ale di pasok bibana dui. Anda dung saya non dulau non. Toy mak isi peusuk kuning narohana. Saya mak ngasabi pedi dia nih. Ijono ki pedi tahun mak. Pak nena. Kenapa? Tadi saya lihat Bapak kayaknya ada kesulitan. Kenapa? Dan kebingungan. Saya lihat Bapak hanya membolak-balikkan buku atau Alkitab itu. Iya Pak. Tadi kan Bapak menyuruh kami membuka Amos. Lalu saya cari-cari. Emang di mana Bapak cari ini yang ada di kitab Lukas nih Mak? Kenapa di kitab Lukas Pak? Iya karena di kampung kami itu Amos sama si Lukas bertetangga. Ay gampangan do warri kan? Ay do neng dohonok ko. Jadi ripui bana do harwa Lukas dohot Amos di Bibeli bertetangga. Saya may bolak-balik ibana. Neripu hamu do neng dohonok ko. Iyo. Artinya itu yang dinamakan gampangan itu tadi. Gampang do tahen na rohana to ribuk ke Lukason. To ringo ibana o tetangga ni si Lukas do si Amos. Nah, seperti itulah Kristen itu. Kristen itu tidak hanya sekedar rajin gereja, melayani, mengucapkan iman, pengakuan iman, lalu kita otomatis mengatakan dia ini Kristen loh. Itu sama dengan Kristen verbal, seperti yang saya katakan tadi, nah hudok nakaningan nih, songon tetangga tai mengucapkan sahadat nakaningan. Jadi memang dangina yang dohonon na tuhita. Jadi tidak sedikit orang Kristen saat ini merupakan Kristen verbal. Tahu di? Anggo kahata subi pakatayon na haruar mai berupa kata-kata rohani. Oh puji Tuhan, shalom, nina. Haleluya, Tuhan memberkati. Anggo pamanganoda memuliakan Tuhan, alai perilaku memalukan Tuhan. Itu kan gudang gue namasa, gudang gue namasa. Becontoh do. Ehado ibege hamu tahe. Ehado ibege hamu tahe. Pedita menyogok ustad. Ehado ibege hamu. Adong dutongani. Adong do sahalak pengusaha. Na sekaligus pedita tertangkap OTT menyuap seorang presiden PKS. Itu kan hari masa ya boleh lihat atau di media. Nah itu kan, ini mah itu nah hudokon pedita menyuap ustad. Nah, itu. Tertangkap kan? Jadi gudang kona si songo nih gudang. Dalam perkataan dia penuh dengan kata-kata rohani. Banyak itu banyak. Jala gudang duta ida muse. Artinya tidak sedikit kaum bapak ale yang gua kama diso buruju-buruju do teh. Itu dah. Tadi dari sapardo pahani. Jala marjala kami nakin apa gomos. La mula penong gomos deh. Itu. Anggo tadi dah deh.
Aledang di sonia teh, jaladang di tiga raksa. Gudang dotong songoni. Ba anggo pangalaho do ba si pujiot do da. Denggad do di lingkungan, denggad do nang dia ke perpunguan, luar biasa do. Alai di Jabu, dia merupakan seorang monster bagi istri dan anaknya. Ada seperti itu, ada, dan tidak sedikit. Ada. Gudang nasi songoni. Ido ba nang sempak gabe adong songo carita ona manginang. Sahalak parhalalo dang parhalado sonia teh. Ayo. Cerita ni parhalado don. Na burjuat do amang parhalado dah. Tu sudah burjudo. Baji parrohani anak iparroho geleng ngadu iparrohani anak konna. Jadi di sada tiki di bereng anak konna mak burju ni bapak kobah menarana. Jadi di sada tiki Roma anak naon nena. Among ahai igareja mahita marjabina. Ai bahasa burju do bapak igareja sed bijabina. Habirang bino tu di Jabu na moha. Bataratot to ngamatay. Taratot to ngamatay. Alo ang gari sa dangsong ni. Dangsong ni akan si burju-burju do. Artinya ima Kristen perbal. Itu Kristen perbal tadi. Jadi memang tidak cukup hanya ikut serta melayani, rajin ke gereja atau mengucapkan iman, pengakuan, kepercayaan kita lalu secara otomatis dia sudah otomatis orang Kristen. Ale adong dua manginang Kristen yang disebut Kristen orientalis. Ado Kristen orientalison. Imahalak yang gemar membuat gambar-gambar dan tulisan rohani. Ijabu godang geber-geber rohani. Tulis-tulisan rohani. Mamasuk ko jabu pe adong salib. Mamasuk kon ruang kamar pun ada salib. Mamasuk kon ruang dapur pe adong salib. Geber-geber rohani dan tulis-tulisan rohani. Jala di belakang ni mobil pe tulisan rohani. Isarani Yohanes 3 ayat 10. Ai songono do holong ni rohani de bata dinna kan? Alai dia seorang pelaku ketidakadilan dan seorang penindas. Manani dokna Kristen orientalis. Nadong do hita songoni. Anggoa hama do honokku bertobat laulah ni do. Ale do pos do rohakan da burju do hita. Ido akka itu disebut Kristen orientalis. Dakola ni adong do orang Kristen yang disebut Kristen kapal selam. Mulu di hari-hari besar Romaun. Gitu kan? Mulu Jepang Natal, Jepang Tahun Baru, Jepang Paskah. Anggor Romaun. Badungi musim ini lama musim. Babahaya do ida. Anggo lumayan do pe ba musim ma boleh dokon. Ai Kristen bakke de ninna. Ibu tamu Kristen bakke. Badung mati baru haboto anak Kristen. Ai wat saya borak do kan? Ayo. Imana neng dohono namanginang dihita sadarion bahwa Kristen itu tidak hanya sekedar itu. Hidup kami berbeda do beragama Kristen berbeda dengan orang Kristen. Mangyutusi mamanginang. Tentu mulu husukku kita nanong dison sudah do kita menginginkan hal-hal yang asli hati. Hal-hal napita na murni. Dang pala lomoro hatta, manang dang pala lomoro hamunara barang-barang na palsu kan atau hal-hal yang palsu. Tidak akan pernah kita mau. Kenapa? Karena kita menyadari bahwa barang-barang yang palsu itu akan mengecewakan. Sitong deh kan? Bekecewa udah bulun itu hortas na palsu terngelotok bekecewa di balai bagaimana palsu. Bani halas semua kan itu kan. Dang pala lomor hatta na palsu alai sesuai kantong ida nama napas. Dang lomor hatta mas na palsu. Dang lomor hatta seragam na palsu atau hal-hal yang palsu.
termasuk mai janji palsu. Dang lomor hati kan? Ido dang lomor hati. Mulu dia kanapo seorang lomor hani cinta palsu. Hacit do hacit. Bolu ngadirapok na cinta palsu tormarede namai. Sakitnya tuh di sini tori nama kah? Apalagi senyum palsu. Jauh biar roh aku bohado kelumunan waing palsu do. Ayo. Ale asli dia teh. Nah pasti kita tidak mau, tidak senang dengan kepalsuan, apalagi senyum palsu. Jadi waktu kamu udah kamainan, ya ada songoni, ya terbegiau dihitadui dihitan. Jadi harwa inata si aon, dan apalas lomorhana mengide inata si bion. HP bisa detiki pajupang mana sida mulai sian onan siap pasar mulai mana sida badang terhaison di mana be alai roma si aonina eda ngapa beritam nena ai masa dak roh itu perpunguan roh nga masih oliba ai luli dong ataho oleh dah roh piau ai roh hari Kamis daina ai parina Kamis detong roh ali dong parina Kamis si son sadro roh eda nga masih hol nena bah baboy eda oke mada adong neng si gue tokku si alapok kunoaing buru-buru oleh dah hai dah ngapala 2 meter dopi foto hamu do inat si aw dari puluh haruai ina na denggani si foto itu harus syukur aku mangide hinina ayo masih nyum na palsu ai senyum di bana manganai kor nih alhai ke palsuan do sudi jidang tabo kan deng tabo karena memang kepalsuan itu tidak bertahan hanya sekejapnya itu. Kepalsuan itu tidak bertahan, makanya ketika saya bertanya kepada amang inang di sini, apakah saudara-saudari menyukai hal yang palsu? Tidak akan pernah. Tang lomoro hatai. Alanido Yesus sendiri pedang maka lo mohon kepalsuan hidup orang yang percaya kepadanya. Yesus menginginkan kita agar memiliki iman dan kepercayaan yang sejati kepada Tuhan. Polik kita menghitun ibadah. Iduna di halomurani debata. Yesus menginginkan iman yang murni dari setiap orang yang percaya kepadanya. Dan di halomur debata. Sadarion las rohana uhutom ba Yesus. Sadarion ropa rukilon dakku itu Yesus. Dan nomor rohani Yesus mengida halak na porsia tu ibana memiliki iman yang berganti-ganti yang penuh dengan kepalsuan. Songo jamitan dari minggu kan Tuhan tidak menyukai ibadah yang penuh dengan kamuflase. Mulut tahu pedang lomorani debata dengan hidup yang penuh dengan kamuflase yang selalu berganti-ganti. Tuhan tidak menginginkan itu. Dang lomo rohani debatai alai na di halomohon rohani debatasi kita bohado bagi orang yang beriman dan percaya kepadanya memiliki iman yang murni polin menghitun ibadah dalam setiap proses hidup yang dia alami dalam kehidupannya alanima dinalaho mabotosa bohado hapor siauta murni atau tidak rikok ma media doho peristiwa rikok do media do peristiwa di tonga-tonga di permulut tahun. Ido ubain didok diturpuk tahi. Di ayat 40 siai didok doa teh. Narodo au madang kurun api tu tanah di hasiholi nasa rohakku do. Anggiat haru galak. Nian. Artinya dibutuhkan media dan peristiwa bohado hapor siautai. Artinya iman kita itu diukur marhite-hite aka pambahenata mangadobi aka persoalan hobar do itu hatani debata manang daong. Artinya iman kita itu harus diukur melalui sikap dan respon kita menghadapi banyaknya persoalan dan tekanan. Apakah kita menghadapi itu sesuai dengan firman Tuhan atau tidak? Buhado tuh hapor siaut tahun. Jika nadong bo media dohot peristiwa untuk mengukur itu. Asa unang songon pandangan ni sahalak
filsuf Nietzsche, seorang filsuf yang pesimis melihat orang Kristen, yang mengatakan bahwa orang Kristen itu adalah setipis kulit. Iman orang Kristen itu setipis kulit, Ninda. Digarut saja langsung luka. Dungi tarida maka aka holi-holi dohot sibuk-sibuk nanin. Di pandangan pesimis dia terhadap iman Kristen itu. Hape sasit tongna. Belum tentu apa yang dia katakan itu. Ale asa unang si songoni hita, disonmai hita, diuji, disonmai hita, dilihat bagaimana iman kita sesungguhnya. Bohado hapolinon ni haporsiota mangitonibana di dalam setiap proses peristiwa yang kita hadapi di tengah-tengah kehidupan kita, murnikah atau tidak? Kristen gampangan dohit atau tidak? Di sini mana yang ujiannya? Jadi perlu media dohot peristiwa. Ida ubahan marhite turpukta di bagasan tikion. Ketika Yesus ingin memurnikan semua orang dari kepalsuan hidup, yang percaya kepadanya, hidupan dido ibana naro doau madangkurhon api tu tanoon. Mulutnya buat sian hata gorikna, api itu adalah pur. Yang bisa naboy ta pahami, naboy ta atusi on matikini Yesus ro songon panguhum. Jala puripe boy doi diartikan sebagai pembersihan. Sebagai pembersihan. Mulu di ayat 50 ada di dok panirangon. Saya datang bukan membawa damai, alai laho pasirakonin. Menggambarkan bahwa inilah waktu Yesus datang sebagai hakim untuk menghakimi, memisahkan, manirakon. Dia doha porsiaun napolin, dia doha porsiaun nasopolin. Isedo napolin mangyutonau, isedo nasopolin mangyutonau. Songo jamita dari minggu kan? Mana hamba yang setia, kamu ke sini. Mana hamba yang tidak setia, kamu ke sana. Dos doi songon, eme doho si mareme, eme. Si mareme dibakar habis, eme masukkan ke lumbung. Akan terjadi seperti ima persirangan. Siapa yang tidak setia, siapa yang nasopolin manghutonibana, masa masongon na didok nai. Dang marsiat tu sampai ama tu anak kon na anak ko tu amana. Dang marsiat tu sampai ina tu boruna tu inana. Jupang maka perbada-badan. Ido na masa ditupuk tahu. Untuk itu perlu pemisahan tadi. Perlu pemisahan tadi. Dos-dos songon emasi ya teh. Songon emasi jolo dibakar joi baru pe boy dipisahkan. Dia do emasna asli, dia do unsur-unsur yang bukan emas yang sudah melekat pada emas itu selama ini. Adung dibakar, emas asli akan tinggal dan yang bukan emas akan hilang. Alanima ikon adong do media dinalaho menguji sesuatu asli atau tidak. Ikon adong do media asli atau tidak. Soni dunang mulut tahun. Aido muludung ro hakim yang adil itu, dia akan datang untuk meminta pertanggungjawaban dari kita apa yang kita lakukan selama kita hidup. Hidup benda gabe didok dang lomoro hakku kepalsuan itu. Dang lomoro hakku kepura-puraan munai. Dang lomoro hakku kamuflase nadong dingoluminin naga. Mulut aja hadu di saya hadi dok magigi audin. Itu kan menjijikkan persembahanmu itu ninda kan. Kalau semuanya itu kita lakukan dengan penuh kamuflase, dengan penuh kemunafikan. Jadi memang dang tebo, bayi sendiri dang lomoro hatta kepalsuan. Dang lomoro hatta karena apa? Capek. Lo jado kan
Lebih bagus hidup apa adanya. Lebih bagus hidup jujur. Kenapa? Hidup apa adanya itu ada damai di hati. Hidup dengan jujur itu tidak ada beban. Justru kebalikan. Hidup dengan penuh kepura-puraan, hidup dengan penuh kepalsuan, itu melelahkan. Lo jadu hitai songoninat tanakan ini kan, senyum, HP margurake di dirinya. Itu melelahkan. Melelahkan dui. Dang bui hita mangolu amanginang, songon bidorang mangulahon kamuflasi. Boto hamu do bidorang. Dadamu do bidorang bunglon. Bolong bunglonokkan. Merpit dari mana ison berganti warna. Merpit dari mana ison berganti warna. Jadi tidak pernah dia menyatakan dirinya merpida-pida ba margati-gati warna. Dang buhita si songoni. Artinya nang dohonon berpura-pura hidup dalam kepalsuan, odo mabahen sasahalak yang bukan menjadikan dirinya sendiri. Nama bahen dirina mabahen loja. Karena apa? Karena kita tidak mampu terus-menerus menciptakan manipulasi baru di setiap hal yang kita lakukan. Dan mampu hitai. Dos-do yang manginang mulu mergabus sita. Lahu menutupi gabusona hado bainota. Gabus. Itu kan? Kebohongan akan ditutupi dengan kebohongan. Sekali berbohong 1000 kebohongan yang akan menutupi kebohongan itu. Jadi memang diperlukan hidup apa adanya. Jarang gue amat dokon mapain presentase kehidupan manusia itu. 50 25 25 nina. Ada 50 25 25. 25 abu-abu imang ngulu di jolmain. 25 bahagia. 50 tidak bahagia. Bengiri do kan? Ada mabah ini. Tidak mampu hidup apa adanya. Gudang kepura-puraan, gudang dengan kepalsuan. Itu. Alani mamarhite turpukta di bagasan tikion. Naing pabotoho tuhita bahwa akan tiba saatnya Yesus akan datang menjadi hakim bagi seluruh manusia. Dan pada saat itu Yesus akan memisahkan siapa saja yang memiliki iman yang murni, siapa yang memiliki iman dengan kepalsuan. Songon epistel taipe di pasak di sini kan? Ketika Tuhan akan datang dan berdiri sebagai hakim di antara para hakim dan penegak hukum untuk menghakimi mereka, maka pada saat itu Allah akan membuka tabir siapa saja para hakim dan penegak hukum yang melakukan tugas dan tanggung jawabnya dengan benar dan adil. Siapa para hakim dan penegak hukum yang tidak melakukan tugas dan tanggung jawabnya tidak benar dan tidak adil. Terbuka do di sini. Hidup bandok kami nak kaningan dikiro panguhumi jaloon nama pertanggungjawaban syahita khobar na daula. Dang boy do honot ta sa taon nai mada damang kali de bata. Ang boy sebulan nai madang boy, seminggu nai dang boy. Bahkan 1 detik pun tidak ada waktu bagi kita untuk bertobat pada hari itu. Ketika dia datang, maka disitulah akan terjadinya pemurnian, pemisahan, panirangon, disima masa. Alanima dihamuna manginang. Adorang soro pari paruhumani. Dawo mangolutta sian hidup dalam kepalsuan itu. Jauhlah kita menjadi orang-orang yang beriman, yang jauh menjadi orang-orang Kristen verbal, menjadi orang-orang Kristen oriental, menjadi orang-orang Kristen nakapal selam. Jauh mai siap kita. Tapadau mai. Mari kita bangun. Iman kita tidak hanya sebatas status saja. Halak Kristen doa, beragama Kristen tabat KTP, beragama Kristen dauningon HP, dan saurdot perilaku tita. Alai bohado hapor siau tahun marparkor hotu ngoluta sadiri do tu aka dongata gumalia. Ido halak siutok Kristus. Ido halak Napolin manghutok Kristus.
Ketika dia mengatakan dia orang Kristen, orang beriman, memiliki iman yang murni, iman yang sejati, itu akan dia tunjukkan bahwa imannya itu berdampak bagi dirinya dan orang lain. Dan murah-murabi bana medele, dan murah-murabi bana marumut-umut, dan murah-murabi bana saya menghukumi. Tetapi iman yang dia miliki itu berdampak bagi dia. Apapun proses kehidupan yang dia alami, dia tetap kuat. Dan songon nanidok ni sahalak filsufi be. Alai dia memiliki iman seperti paku. Semakin lem ditokok semakin menancap. Iko songoni do ngulutai, iko songoni do siuton ni Kristus. Ido napulin manghiuton Kristus. Jadi ikun berdampak doi. Unang tabain hapor siautai manang agama tai hanya sebatas alat untuk status kita. Jangan alai pohado hapor siautai dalam dihita laho pasangap po debata marhite-hite makau mulatehon ngulut tau. Makau mulatehon nasana adong di ngulut taon. Makau mulatehon ahana pinasani debata dihita. Jala totok kita patuduhon dirita, patuduhon hauduhon tamarhite-hite, buhado kita mangurupiak kadongan. Ido halak napolin di bagasan mangiton Kristus. Halak napolin mangiton di bagasan Yesus Kristus, hidupnya jauh dari kepura-puraan. Ikut saurdok ketika dia mengatakan, holong dorohakku tu debata, laus dari daduisian sikap dan perilakunya. Unang tado kolong dorohakku tu debata alai perilaku mak kosomi dongat tajolma. Itu kepura-puraan, itu kemunafikan. Unang tadok tauru biak kadongat tajolma. Kita bisa menjadi memberkati, menjadi saluran berkat bagi orang lain. Di pudina kita marungut, pungut. Itu kepura-puraan, itu kamuflase. Tetapi orang napolin manghyuton Kristus daudosian. Dia akan menjadi orang-orang nalaho papatarhon ngolunau diadopan ni debata marhite-hite kapamahinan na di tonga-tonga di parngulon. Dia akan menunjukkan hidupnya apa adanya, berbuat sebaik-baiknya. Dakya sumurut mangulahon na denggan. Selalu marperbuehot parbue na denggan popar tuha porsiahon na tu Yesus Kristus. Apakah dia dalam suka, apakah dia dalam duka, apakah dia dalam piknahan, apakah dia dalam pujian. Dia akan menunjukkan bahwa dia adalah benar-benar si hutok Kristus. Patudon nama ibana marparbue parbue na denggan hobar tuha porsiaon na tu Yesus Kristus. Asa pajabar tutuhi tasogot dihanguluan na manotongi. Jadi mulutung pero ari parhumani sogot dang dohonon namay. Honamang ulah lomoni rohakku. Heho na mangula naso mangula lo monrohak kudang dohonon nabe tuam maho akam madongammu ninna dang dohonon nabe songoni tuhita dang dohonon nabe enyahlah dari hadapanku, enyahlah di dalam api yang kekal yang disediakan untuk iblis dan malaikat-malaikatnya ninna. Alai dohonon nama tuhita ro mahamu akka na mangula lo moni rohakku nungahu baradebe inganat dihamu diharajauku nungau barade sejak dunia ini dijadikan. Ido didok Yesus katwaka halak parisi nagok kemunafikan mulut jahat di Matius 25. Jadi konido hita halak naporsia. Apapun media dan peristiwa yang diberikan Tuhan kepada kita, biarlah itu memberikan kita semakin orang-orang yang teguh mengikut Kristus, memiliki iman sejati, memiliki iman yang murni. Polin menghiton ibana, tu dia pe lahu mangalaka. Apapun kejadian dalam hidup kita, polin menghiton ibana. Amin martangi yang mahita. Debatana marhabangsa di banuagi jang na puji hami marhite-hite guardianakmu Tuhan Yesus Kristus. Mulai temali Tuhan di parsauran nami di bagasan tongarion di narohami sian tonga-tonga di bagas ni huriam HKBP 3 Raksa mengibati huriam HKBP Bonang Indaun. Namar sakap pami ali Tuhan rak marsaur di tonga-tonga ni pungwanon alani ali Tuhan
pasu-pasu mahatam nang sahat di hami. Boy mali Tuhan upi opami di rohanami di ngulu nami. Lam bertabata baha porsion nami di huali Tuhan. Olu tutu wali Tuhan. Iko polit do hami manghutoko. Manang dia pe peristiwa hidup na wadupi hami. Totong mahami lambar gugu. Totong mahami ali Tuhan di bagasako. Dang moleng jala tahu wali Tuhan. Padohan doho pangulaw nami. Asa disima tarida ali Tuhan. Nasiutoko hami. Dan Kristen verbal hami ali Tuhan, dan Kristen oriental hami ali Tuhan, jala dan Kristen na gampangak kami, alai Kristen na totong tugu marhapor siaon menghutoko Yesus si palua jala sito pahami, alani ali Tuhan pasu-pasu maparsauran namion, pasu-pasu jala dongani mahami, tahu hami mangulah saluhut akan napinodami, asa totong mahami mangulu di bagasan. Las niroha di bagasako dao siya kami ngolu na di bagasan kepura-puraan, na di bagasan kepalsuan, alai boy totong upatudo kami ali Tuhan sude ulam nami saurdot dohot ahan nahulok kami ali Tuhan. Tuhan pasu-pasu ma sude ruas ni huriam nadong di HKBP Bonang Indaw mulai sa namet-net satu namang godang rap sude do parhalado. O mali Tuhan na mangaleho na kasilas ni roha hasadaun dos ni roha do las ni roha li Tuhan terlumobi di akta pergumulan hidup totong mapatongo na kasilas ni roha leho mali Tuhan sude pasu-pasum di akasi hirimon ni roha nasida pasu-pasu di akan namar sahid pasu-pasu di akan namar sakroha tondim ton di perbadiai mali Tuhan na mangalehon akka hamalumon di akka ruas ni huriam na tongo di bagasan parsahiton na subuh garai hami ganuk bersada-sada nadong dirawat di Jabu nang di rumah sakit tangam mimali Tuhan na totong parorot nasida na mamasu-masu ka para medis dokter do aka rumah sakit dohot obat na pinangan nasida parhitiam may Tuhan mamalum ni parsahiton nasida atau ngalay Tuhan debata upasahatami ma sude daging nang ton dinami do ngulu nami di bagasan sadarion asa homa namar mudu-mudu jalan nama dongani hami nang di aktivitas nami sadarion ali Tuhan dongani hami asa marguru tuho hami mangula jala ho Bartolomoni rapami laho patuluson sude akka nanaing sulaw nami holam mangasahon gari anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho amin. Marede mahita bison ma tapasahat peliata. Namun roti mandu tanah
Banua Gijang, hodo haroroan ni salut silelehon nadenggan do na sauli basa nama lutus. Upasata mi masianan nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Sejalo mai gebewap na hucus di julum. Pasu-pasu mejala ramoti asau parasia kami pelianon. Patimbulan na rajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalamu tanda hami godang ni silolehon mi tuhami. Asalam rigir hami mandok mo liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sairo maharajaanmu saya saut malomoni roham di bano tongon songo di bano Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panisanami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasarhon madamena tuton di munabe. Jongjong mahita manginang. Selamat hari Minggu ma sian hami Pardita Parhalado HKBP Bonang Indah. Mulai tema di hamuna amanginang di haringgason ni rohamuna romar saur di tonga-tongan huriap tasadarion. Dilihat Tuhan ma di hamu hai pasodok las ni roha boy bongok tu bagasta di bagasan akka hahi pason. Horas mah siak kami saluhutna.
paturo si Barani. Jadi nakikurama tabodo, alay malitik na sawatiki. Sayang. Amin. Ali baga baju seragam namin song ba? Baga warna nai. Jadi arong dorongan songon na bar tu jujabitan nakingani. Saya lului Jezekil dang bernadapot. Semulai sanawal sampai selesai kebaktian tak terida ayaton mang naisebei kita rimang-rimangi may baga seruat.